Hola, ¿qué tal? Sean ustedes muy bienvenidos a un nuevo video. Y antes que nada, suscríbete a mi canal, deja tu buen like y tu comentario. Bueno, hoy amigos, les traigo este pequeño video. Les voy a hablar sobre la llanta que le puse a mi moto, la Itálica RT 180. Pues bueno, la llanta ancha que le puse, la llanta de una Itálica 150, pues les voy a enseñar o les voy a decir el ruido que hace la moto. Perdón si me trabo a cada rato porque casi no hablo español, hablo tosí, como les digo, orgullosamente tosí. Y esta es la llanta. Bueno, en esta parte está rozando, que está tocando la llanta, por eso como ustedes ven se está acabando pero poco a poco se va acabando. Y amigos, este, esta llanta creo que va a durar. Bueno, la otra, la parte de atrás, ya me duró también ya más de 2 años y medio. Pues bueno amigos, espero que les guste el video, suscríbanse a mi canal, denle un buen like y les voy a enseñar el ruido que hace amigos. Entonces vamos. Y bueno, estamos aquí de nuevo y bueno, escucha, bueno, no sé si se puede oír como roza la llanta delantera. Ahí está. Lo van a escuchar de bajada y bueno, también se escucha de subida. Pero poco a poco se va desgastando. Y bueno, a ver qué pasa de carros para que vean. A ver, de bajada, a ver si se escucha. Antes se escuchaba más fuerte el sonido que en la parte delantera, se escuchaba más así, se escuchaba más. Ahí está, ya creo que, bueno, dejen sus comentarios si puedo escuchar el sonido que hace. Ahí está, ya, a la curva. No sé si escucharon el sonido que va girando la parte delantera, va rozando. Vamos de nuevo a ver qué pedo, si se escucha o no. Así es como se escucha. Es la llanta delantera. Como no sé si ven ustedes aquí, de la parte de aquí,
se va acabando, y pues la llanta, como ven aquí, pues a milímetros que toque en esta parte, poco, por milímetros se puede bueno, está caliente. Y así es, amigo. A la bajada se escucha. Ah, échale. Y así es, amigos, si les gustó el video, den su like, su comentario, suscríbanse a mi canal, apóyenme para más, con tan solo suscribiéndose a mi canal. Así es, amigos, si les gustó el video, suscríbanse a mi canal. Una vez más les digo, suscríbanse a mi canal. Así es, amigos, gracias por ver el video, gracias por ver hasta el último, y vamos por más. Así que nos vemos en el próximo video. Gracias.